Putran Ida. Atur uningayang mangkin. Putran Ida Hyang Tunggal sané mas saking adéné punika ketahnyané wiakti tiga. Gelis truna. Maka tetiga putran Idané gelis wiakti dua sampun kabaosang truna tur mani abekik pisan swabawan Ida. Maka tetiga Ida Hyang Antaka Ismaya muang Manikmaya. Ring sajeroning pamargi raosang irika ring Suralaya, maka sami wiakti satu. Nah. Masa Ia kabaosang raris irika ring Suralaya. Masemeton wantah sih kumasih ring sajeroning pamargi. Bakti maring Tan kapurun langgana ring pamargi. Pinaka sunu maka tetika. Setata bakti tur maning teling maring titah Ida punika taler Ajin Ida. Hyang Tunggal. Ngantenang pamargin putrane maka tatiga sih kumasih punika taler bakti mantuk ring yayah katekeng. Duan mari rinasa ledang yun Ida Sang Hyang Tunggal ika ring Suralaya. Mangkin tedun ring paseban. Risada galah Né mautama kabaosang Ida ring Suralaya. Sané mangkin Ida Hyang Tunggal Wiakti tedun raris Ida ring paseban. Manang kilang watrané sami. Sapatedun Ida Hyang Tunggal ring paseban, maka tetiga putran Idané punika mangda sida wiakti ngrauhin ring ajeng Idané. Maka lantur wénten buah baosan Ida. Inggih, sapatedun putran Ida maka tetiga Ida ring paseban wénten wiakti pabuat pisan sané ayat kabaosang mantuk maring putra-putran Ida.